Menyambut datangnya bulan Rajab 1440 Hijriah, Pemuda Islam Kalimantan Selatan menggelar Isra Mi'raj Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam dengan menghadirkan bubuhan ibu-ibu di sekitar kawasan Masjid Al-Ansor, Jalan Cempaka, Banjarmasin Tengah, kemarian Senin 11 Maret 2019. Mi'raj. Ngacau. Ngacau. Menyambut datangnya bulan Rajab 1440 Hijriah, Pemuda Islam Kalimantan Selatan menggelar Isra Mi'raj Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam dengan menghadirkan bubuhan ibu-ibu di sekitar kawasan Masjid Al-Ansor, Jalan Cempaka, Banjarmasin Tengah, kamarian Senin 11 Maret 2019. Kegiatan rutin nang dilaksanakan saban tahun ini kada hanya untuk tetap menjalin tali silaturahmi antar pengurus Pemuda Islam dengan warga Banjarmasin, namun jua untuk turut mengingat perjalanan Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam sebagai bekal contoh tauladan nang baik untuk umat Islam. Ketua Pemuda Islam Kalimantan Selatan Muhammad Hasan wayah ditakuni Prima TV berharap kegiatan ini bisa mendapat ridho wan berkah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala wan semakin merekatkan tali silaturahmi antar umat beragama di Kalimantan Selatan. Untuk menuju pesta demokrasi ini, maka M. Hasan pun meminta sabarataan warga Kalimantan Selatan tetap menjaga keamanan wan kenyamanan demi suksesnya pemilu 2019, dengan menjadikannya bulan Rajab ini sebagai bulan penuh dengan keberkahan wan kedamaian. Jadi yang pertama, hikmah yang kami ambil pada hari ini, mengingat hari ini adalah merupakan bulan Rajab, yang tentunya kita tahu semua di bulan Rajab ini merupakan perintah Allah yang diberikan kepada Rasulullah, sehingga Rasulullah menerima perintah dari Allah dengan melaksanakan sholat lima waktu. Mudah-mudahan dengan apa yang dilakukan ini, kita akan mendapatkan kenyamanan, mendapatkan keindahan, kesegaran, serta mendapatkan segala apa yang kita inginkan akan bisa tercapai. Kalau menjelang pemilu, yang pertama, kami sudah sosialisasikan kemarin, kita menginginkan suasana yang aman, suasana yang damai dan kondusif ini selalu terjaga.